Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ila takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ukiup tullianiit angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat suli atsioqatigiissutigineqarsimanngitsut Nuuk TV-miit saqqummiunneqaqqammerpoq. Tamannalu aamma Air Greenlandimiit atsiorsimanngitsumiit uppernarsarneqarluni. Juullip nalliuttuini sulinngiffeqarlutik angalaniat suli pilersaarusiorsinnaanngillat. Kujataamiullu isumaqatigiissummut akerlioqisut qanoq angalariaaseqassanerlutik suli paatsiveerukkaluttuinnarpaat. Kujataamiut ukiup tullianiit qanoq angallanneqalissanerlutik suli paatsiveerussutigigaluttuinnarpaat. Isumaqatigiissunngooq suli atsiorneqanngilaq. Paatsiveerukkiartuinnarpugut. Taava Naalakkersuisut tatiginarunnaarput. Kiisa aamma Naalakkersuisut Kujataamiunit upperineqarunnaavipput. Tassa Naalakkersuisut tatiginarunnaarput, uppernarunnaarput. Isumaqatigiissutissat atsiorneqarsimannginnerat ineqarnermut, sanaartornermut attaveqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortap Andreas Østerbergip Nuuk TV-mut ippassaq tamanna uppernarsarpaa. Ukiup tullianiit angallassinissamut isumaqatigiissutissat isumaqatigiissutigineqarnerarlugit attaveqatigiinnermut naalakkersuisup Knud Kristiansenip sapaatip akunneri pingasut matuma siorna avammut saqqummiutereeraluarai isumaqatigiinniarnerit suli ingerlasut Air Greenlandimiit ullumi uppernarsarneqarpoq. Kontrakter, men helt konkret har vi ikke underskrevet en kontrakt. Suli isumaqatigiissummik atsiuaqanngilagut. Atsiorneri. Angallassinissamut isumaqatigiissut suli atsioqatigiissusineqarsimanngitsoq Kujataamiuniillu akerlerineqqisoq. Suli uninngilagut. Pillugu Kujataani atsiornernik aamma katersisoqarpoq. Maannamut atsiornerit 600 sinneqartut katersorneqarsimapput. Tassa atsiornernik katersitsinikuugatta, angallannermut isumaqatigiissumik naammassinerani isumaqataanata. Ukiup tullianiit angallassinissamut isumaqatigiissutit suli atsiorneqarsimannginnerat pissutaalluni juullimut angalaniat billetsimik suli aamma inniminniisinnaanngillat. Det har selvfølgelig stadigvæk den konsekvens nu, at vi vil gerne have lagt Angallassinissamut pilersaarutit sullitatsinnut saqqummiukkusukkaluarpagut tamatumalu kinguneranik suli manna tikillugu taamaaliorsinnaanngilagut. Taamaammat Kujataamiut allallumi nunatta sinnerani kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfiusuniittut juullikkunni angalanissaminnik aamma pilersaarusiorsinnaanngikkallarput. Paaserusulluinnaqqissaarparput erserissamik qanoq una susoqarniartoruna. Suli pissutigisinnaagaluarpoq billetsinik ukiumut nutaamut angalanissatsinnut. Piaarnerpaamik soorunami billetsiserusussinnaassuugut aamma juullingajalerpoq, juullimi angallatsissat amerlasoorujussuupput. Aamma ilinniartorparujussuuvoq Qaqortuminngaanniit maanna Kujataaninngaanniit aamma angalasissaapput. Angallasseriaaseqalernissamullu akerliusut naammaginartumik angusaqarnissamik tungaanut uniinnarnianngillat. Tassami suli atsiorteqarsimanngikkikka tamarmik neriuppunga pitsaasumik qanoq naammagisaanik pisoqareerpoq aatsaat atsiorteqartariaqarpoq. Nipanginngilagut suli, ingerlaqqissuugut, ualimi ataatsimeeqqissaagut, aamma ullumi Radioavisimi saqqummiunneqartoq isumaqatigiissunngooq suli atsiorneqanngilaq. Angallassinissamut isumaqatigiissutissat suli atsiorneqannginnerat pillugu Disko Line A/S-imiit oqaaseqarusuttoqanngilaq. Atsioqatigiissimagaluarlutilli Disko Line A/S-ip pisortaa Frederik Sandgreen Qanoruumut oqarpoq. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen isumaqatigiissut atsiorneqanngitsoq pillugu soorunami oqaaseqartikkusukkaluarparput ilanngutassialli suliarinerata nalaani. Naalakkersuisoq angalagami ataatsimiillunilu periarfissaqannginnerarpoq. NunaMinerals A/S akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarnera Nunatta Eqqartueessuuneqarfianiit ataasinngorneq septembarip 26-ani atorunnaarsinneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup ukioqqissuarni pisortaasimasaata Ole Kristiansenip NunaMinerals akiliisinnaajunnaarneranik nalunaaruteqarnissaa aasaq manna kissaatigaa. KNR-illu tusarfii naapertorlugit Ole Kristiansen NunaMineralsimit 2 millioner koruunit sinnerlugit pissaqarpoq. Akiligassaqarfigineqartut qularnaveeqqutitsigut qularnaarisimanngitsut 40 procentit amerlanerit akiitsut akilerneqarnissaa pillugu aaqqiissuteqartoqarnissaq tapersersorlugu nalunaarsimanerat Nunatta Eqqartueessuuneqarfiata akiliisinnaajunnaarnerup atorunnaarsinneqarneranut tunngavilersuutigaa. NunaMinerals Akerliussip isumaqatigiissiornissamut qanoq piffissaqartiginissaa Kalaallit Nunaat Eqqartuussineqarfianiit maanna aalajangerneqartussanngorpoq. Aatsitassarsiornermiinnassaagut. Innuttaasut akikitsumik, annikitsumik aatsitassarsiorsinnaanerat, tassa ujaqqanik erlinnartunik katersisinnaanerat januaarip aallaqqaataaniit pisinnaanngornissaa qanilliallappoq. Imaappoq pinngortitamiitillutit ujaqqanik pinnersaasiassaqqissumik nassaaruit sumikkaluaruilluunniit tiguinnarsinnaalissavat. Matumani ujaqqat nalingi 100.000 koruunit tungaanut killigitinneqassalluni. Naleqarnerusumimmi katersoqalissappat inuussutissarsiutigalugu katersuinertut nalilerneqassaaq. Ujaqqanillu pinnersaasiassanik kisermaasillutik katerfissasut nunaminertanik pissarsisimasut akuersisimanngippata sumiiffinni katersoqarsinnaanavianngilaq. Tassa uuma inatsisi imarivaa aatsitassarsiortut, annikitsumik aatsitassarsiortut periarfissaqalersinnerullutigit, pisariaqartikkamikku aamma apeqquteqaateqarfiginikuugamik arlaleriarlutik periarfissaannertulisassallugit, taamaammat tusaallugit iliuuseqarpugut massakkut. Sooruna piffissanngorsimasoq? Tassa ineriartuinnaavikkami aamma nunarput aammalu periarfissat arlariinngornikuullutik, taamaammat aamma pisariaqarpoq nunatsinni annikitsumik aatsitassarsiortut periarfissaannertulisassallugit. Aatsitassanik akikitsunik imaluunniit annikitsunik taaneqartartunik katersisinnaanermut inerteqquteqarnerup atorunnaarsinneqarnissaa Nuummi ujaqqerituut peqatigiiffianiit nuannaarutigineqarpoq. Misissorluagassarput una. Innuttaasut akuersissuteqanngitsut asimi ujaqqanik akisuunik soorlu rubininik diamantinillu katersisinnaatitaanngillat. Tamannali inatsisitigut ammaanniarneqarnera ujaqqerituunik nuannaarutigineqarpoq. Imaakkami massakkut inatsisit malissagaanni ujaraqarpoq, soorlu diamantit, rubinit, safirit, smaragdit. Tamakkua akuersissuteqarani nunaminngaanniilluunniit tigoqqusaanngilagut. Ukua akuerisaapput. Ilannguaq Lennart Olsen Nuummi ujaqqerituut peqatigiiffiani siulittaasuunermi saniatigut annikitsumik aatsitassarsiornissamut akuersissuteqarpoq qalluisarlunilu. Ice Cold Gemsimi pisortaalluni. Nuup Kujataani aana Qeqertarsuatsiaat, taava eqqannguani maani uanga aana akuersissuteqarfigaa. Ilannguaq Lennart Olsen nunaminertani akuersissutinik peqarami inatsit nutaaq atuutilerpat atukkiussinissamut pisinnaatitaaffeqarnerulissaaq. Periarfissaanikuunngilaq soorlu illit nunaqqatikkaluunniit arlat uanga qaaqqusinnaallugit ujaqqanik katersorusukkussi takanna. Taanna periarfissaanikuunngilaq. Taanna periarfissaalissaaq massakkut akuerissappassuk. Taannalu ajunngitsutut isigivarput. Una mikisortaa. Annikitsumik aatsitassarsiornissamut akuersissuteqarfigisani sumiiffiit marluk takutippai. Pikani, pikani, aana allumersat. Allallu sumiiffinni taakkunani aatsitassarsiorusuttut qalluisinnaanerlutik aperissappata ima akissuteqassamaarpoq. Apeqqutaavoq kikkuunersut, nunaqqatigiukkit, kalaaleqatigiukkit, akuerissavakka. Soorunami uanga putulianni ajoqusersussanngilaannga. Taanna iluarivallaarnavianngilara kisianni tikilluaqqusaakutsoorput ajoqusersunngikkuninnga uanga putulianni. Kisianni allamiusuuppata naamiissavakka. Ujaqqerituut siunnersuut tupinnanngitsumik tikilluaqquaat, aamma Inatsisartuni ilaasortat siunnersuummik ilassinnilluarput. Siunnersuulli allannguuteqaqqaartinneqaqqaartariaqassaaq. Siunnersuutip sinaakkusissaa uani illumi ilusilersorneqassaaq. Siunnersuullu iluamik akerlerneqarani tikilluaqquneqarpoq. Tassa uunga aallaavittut pitsanngorsaatit iluarivagut, taamaammat aamma taama isikkoqartillugu akuerivarput. Tassa uagut tunngaviatigut isumaqatigiikutsoorparput tassani nunaqavissut periarfissinneqalermata nammineerlutik katersisinnaanermut aammalu avammat inissisinnaanermut periarfissaq taanna ammarneqartussanngormat. Inatsisissatut siunnersuutigineqartoq toqqaannartumik akuerineqanngilaq. Taamaalilluni inatsisissatut siunnersuut ataatsimiititaliami oqaluuserineqaqqaarluni aatsaat aappassaarneerneqassalluni. Tassa tunngavisumik iluaqaarput. Kisianni eqqartugassaqarpoq una annertoorujussuugami sammineqartoq. Taamaammallu aamma peqqissaaffaarissumik taanna suliarineqartariaqarmat ataatsimiititaliami ingerlateqqipparput. Soorunami Kalaallit Nunaminni taamatut arlaannik aatsitassami piiaaniaruni aamma siullertut tassa inissisimasariaqarpoq nammineq inuussutissarsiutigalugu taamatut piumasaqarnermini ila aporfissalersuinnarsinnaanngilarput nunaqavissoq, taamaattumik paaseqatigiinnissaq siullerpaat tuoqinerparput. Allaqqavoq taakkua suliffeqarferujussuit kisermaassussaataasut aatsaat akuersinerisigut periarfissinneqarsinnaasut nunaqavissut. Taanna uagut isumaqarpugut killermut sammisariaqartoq. Pingaarnerpaatulli ataatsimoorfiusoq kissaavoq. Tassa siullermik pitsaaqutinngorpoq. Maannakkut soorlu pinnersaasiassanik taaneqartartut imaluunniit ujaqqat akisunertut taanna immikkut isiginniarneqarunnaarluni, kisianni innuttaasut piumasut qaqqamik pisunnerminni nassaaminnik tigusiinnarsinnaalerput, taanna immikkut akuersissummik pinngikkaluarlutik. Innuttaasut ajornannginnerusumik ujaqqanik aammalu immaqa pinnersaasiassanik kalersinnaanerisa tassani tassa periarfissinneqarpoq. Inatsisissatut siunnersuut novembarimi pingajussaaneerneqarluni akuerineqartussaassaaq. Akuerineqassagunilu januaarip aallaqqaataani 2017-imi atuutilissalluni. Nuummiit Upernaviup tungaanut innuttaasut attaveqaataat pitsanngorsarniarneqaleruttorput. Tele-Postip Nokiap pigisaanut suliffeqarfimmut Alcatel-Lucentimut isumaqatigiissut atsiormassuk. Imaatigut kaabili sakkortusaaviillu pilersinneqartussanngorput. Nuumminngaanniit. Imaatigut kaabili una Nuumminngaanniit Aasiannut, Maniitsumut aamma Sisimiunut tallineqassaaq. Planerivarput 2017 naaneranit innuttaasunut atulerneqarsinnaassasoq. Saniatigut aamma avannarpasinnerusumi sakkortusaavimmik pilersitsisoqassaaq. Tassa una projekti søkabeliinnaanngilaq. Radiokædeliortussaavugut aamma Aasianninngaanniit Ilulissat tungaanut. Sakkortusaaviit sanassavagut. Imaatigut kaabili uterfigeqqeriarutsigu. Taanna pilersinneqarpat Aasiammiut, Maniitsormiut, Sisimiormiullu flat rate-taarsinnaanngussapput. Soorlu internetsimut pitsanngornerulertussaassooq, tassami inissaqarnerulertussaagami, søkabelikkoraangami ila internet. Imaatigut kaabililiorniarneq killeqarmat avannarpasinnerusumi sakkortusaaviit pilersinneqassapput. Ilulissat tungaanut søkabililersinnaannginnatta iluliaqarnermut, taakku iluliat kaabilit ajortissinnaagamikku taava tassani radiokædeliorpugut. Sakkortusaaviilli avannarpasinnerusumi pilersinneqartussat atuutilerpata illoqarfinni pineqartuni internetsikkut attaveqarneq pitsaanerulissaaq. Taavalu aamma Uummannaminngaanniit Upernavik tungaanut radiokædeliortussaavugut, tassa taakku sakkortusaat qaqqap qaavaniittut. Kaabilip tallineqarnissaanut suliaqartussat Alcatel-Lucentimeersut sisamanngormat atsioqatigineqarput. Taakkulu sulillutik aallartereerput. Uagut assorujorujussuaq qilanaarpugut atulernissaa una kaabili avannaatungaanut ingerlasoq. Innuttaasunut sunniuteqarluartussaagami taava uagut assut qilanaaqaagut. Imaatigut kaabili Kalaallit Nunatsinnut ukioq 2009-mi pilersinneqarpoq. Tallineqarnissaalu 2017-imi piareernissaa naatsorsuutigineqarluni. Taavalu aalisarnermut. Januaarip aallaqqaataa 2017 aallarnerfigalugu aalisarsinnaanermut akuersissutinik tunniussisarneq kommuninut nuunneqarnissaa naalakkersuisooqatigiit Inatsisartunut siunnersuutigaat. Tamatuma kingunerissavaa kommunini kommunalbestyrelsini ilaasortat aalisarsinnaanermut akuersissutinik tunniussisinnaanermut aqutsinissamik suliaqalersinnaanissaat. Siunnersuut naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi anguniagaasoq taamaalilluni naammassineqartussanngorpoq. Taama Taarnaasillugu ataasiinnarmik allaffissornermik atuilerluni kommunini taamatut aalisarnermik akuersissummik kommunit imminneq iluminni killeqarfimmi iluinni agguaassinnaanerat taanna periarfissaq soorunami isumaqatiginarpoq aamma taamaalilluni sullissineq sukkanerusoq ataasiinnarmillu saaffiginniffilik ingerlanneqarsinnaalertussaq taamaalilluni qularnanngimmat. Akuersissutinilli kommunalbestyrelsinit aalajangiiffigineqartalernissaat KNAPK-miit ernumanartoqartinneqarpoq. Inatsisissatut siunnersuutigineqartoq Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiannit ilalerneqanngilaq. Kommuniminngaanniit aqunneqalissappat uanga taanna ernumanartoqartittupilussuuara pissutigalugu ajornartorsiut kommunerisami aalisartullu akornanni annertusiinnarsinnaavoq. Aalisarsinnaanermut akuersissutit tamakkiisuunngitsut kommuninut tunniunneqarsinnaanissaat periarfissaalersinnaassasoq inatsisissatut siunnersuummi atuarneqarsinnaavoq. Tassa oqartussaaffiit ilai Namminersorlutik Oqartussaniitiinnarneqassapput oqartussaaffiillu ilai kommuninut nuunneqassasut. Aalisarnermut akuersissutinik tunniussuisarnermi immikkoortortaqarfiit tassaapput taakku aalisartunik isimaarinngilluartut. Taakkualu avaqqutigiinnarlugit massakkut tunniussuineq ingerlalernikuuvoq. Taava tamatuma kingunerisaanik kommuninut miloriunniarneqalerpoq. Tassanilu aamma takusinnaareerparput ilaatigut annertuumik pinnaassutaasareertoq. Aalisarsinnaanermut akuersissutinik tunniussisinnaanerup kommuninut tunniunneqarsinnaanissaa sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiannit tikilluaqquneqarpoq. Ajunngitsumik tunngaveqarluni ajunngitsumillu immerneqarluni pineqarneq akuersaarparput tapersersuinermut. Naak SQAPK inatsisissamut siunnersuummut tikilluaqqusigaluaq KNAPK ernumassuteqarpoq. Uani ernumanarnerpaaq ilagigamikku kommunimi nalunngisaq tunngavigalugit tunniussuisoqalersinnaanera soorlu maannakkut aalisarnermut akuersissutinik tunniussuisoqarsimavoq ilaatigut umiatsiaaqanngitsulluunniit. Bye. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen sammisamut atatillugu pulaartigaarput. Kammalaatersortoqariataarsinnaaneralu qanoq pinngitsoortinneqarsinnaanersoq aperiganni ima akivoq. Soorunami KNAPK-p taamatut isummernera ataqqivara qanorluunniit isummersinnaammat. Kisianni uanga qinikkat kommunalbestyrelsimi ilaasortat tatigilluinnarpakka taamatut akisussaaffimmik tigusigunik aamma malitassat malillugit taamatut agguaassisarnermik ingerlatsinissaat. Kisiannimi taanna pinngitsoortinniarneqarsinnaassapput, imaluunniit pinngitsoortinneqassappat qanorpiaq iliortoqarsinnaava? Soorlu pisussaaffeqarput piumasaqaatinik naammassinnissimasunut akuersissutinik tunniussissallutik. Taavalu immikkut akuerisassat naalakkersuisoqarfimmi ingerlanneqassapput taakkua. Aamma taamatut eqqunngitsumik iliortoqarsimappat uagut naalakkersuisoqarfimmi naammagittaalliorfigineqarsinnaasutut piareersimavugut, aamma tassaniissaaq naammagittaalliorfigineqarsinnaaneq. Taamatut akuersissutinik kommunimut nuussinissaq sooruna tunngaviatigut taamatut aaqqissuussiniartoqalersoq? Tassa atuisut qanimut sullinneqarnissaat taanna siunertarineqarpoq, aamma naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanni taanna ersarippoq. Aammalu uani soorlu ukiuni siuliini nalaattakkagut eqqarsaatigalugit ilaatigut akuersissutinik sivisoorujussuarmik utaqqisoqartarpoq. Taamaalillunilu pilertortumik akuersissutinik pisarnissaq taanna tikinneqartussaassooq. Uani ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarnerani Inatsisartuni aamma qularinngilara tassani arlaatigut iluaagisatik suliakkiutigiumaaraat Naalakkersuisuni. Taanna qanoq kommunimut, kommunalbestyrelsinut tunniussinissaq ilaatigut aamma uani eqqaaneqarpoq. Ilaannakortumik tunniussinissaq naammaginiuk ataatsimiititaliani oqaatigineqarpoq. Sooruna tamakkiisumik tunniussoqarnianngitsoq ilaannakortumilli? Tassa uani pineqarput saniatigut immikkut akuersissuteqarfigineqartartussat taakkua Naalakkersuisuni nammineertumik naliliffigineqartassapput. Soorlu suut? Soorlu oqarutta nutaamik aallartinniartut allallu eqqarsaatigalugit taakkua tassaniissapput. Taavami allaffissornerit suli arlariussapput. Tassa taamaappoq. Massakkut iluarsiineq taamatut inissisimagallarpoq, oqaatigereerpara Inatsisartut ataatsimiititaliani aalisarnermut piniarnermut nualarinermullu ataatsimiititaliami suliarineqassappat aammalu allannguutissami siunnersuuteqassapput, soorunami Naalakkersuisuni taanna malillugu suliarineqassaaq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Nakuusa Ilulissani meeqqanik maanna ataatsimeersuartitsileruttorpoq. Meeqqat 46 kommuninit tamaneersut Hotel Arcticimi Ilulissaniittumi katersuutinneqarput. Meeqqat aappassaanik ataatsimeersuartinneqarlutik siullermik 2011-imi ataatsimeersuartinneqarnikuullutik. Meeqqat ataatsimeersuaqataasut 13-iniit 18-it tungaanut ukioqarput, taakkulu Qaasuitsup Kommunianit, Kommuneqarfik Sermersuumit, Qeqqata Kommunianit kiisalu Kommune Kujallermit peqataapput. Atuartut qanoq imaluunniit atuarfiit qanoq pitsanngorsarneqarsinnaaneri pingaarnertut ataatsimiissutigineqarpoq. Meeqqallu peqataasut 46-usut siunnersuusiortinneqarlutik. Ataatsimeersuarnermi sammineqartut siunnersuutigineqartullu atuartitaanermut naalakkersuisumut Nivi Olsenimut aamma kommunerisanut sisamaasunut nassiunneqassapput. Det ene formål med børnetopmødet er Ataatsimiinnermi anguniarneqarpoq meeqqat siunnersuusiussasut qanoq atuarfiit pitsanngorsarneqarsinnaanersut. Meeqqat atuartuummata taakkuullutillu atuarnerup tungaatigut oqaaseqarsinnaasut, taamaammat aamma pingaaruteqarpoq isummersuutaat tusassallugit. Imminut tatigisinnaaneq ineriartornerlu tamakkuupput meeqqat ataatsimeersuartinneqarnerani sammineqartut ilaat. Meeqqallu siunnersuusiorlutillu isummersorput qanoq imminnut tatiginerulersinnaaneq pillugu. Ullaakkorsioreeraangamik ataatsimiittarput, ullormullu oqallinnerit pingasuusut immikkut tamarmik qulequtallit ataatsimiissutigisarpaat. Oqallissutaasut ilagaat inuttut ineriartorneq. Ullumi iserfigivarput soorlu immitsinnut tatigissaagut, taava soorlu inunnut ataasiinnaagami ugguarnavianngilarput inummut arlaannik haajaruut allat inuit nuannaartissigakkit. Taava soorlu illit aamma immaqa nuannaarsimassaatit arlaat paloorsimagunikku. Ineriartornermi unamminartut siumorneqartarmata tamakku oqaluuserinissaat pisariaqartinneqartarpoq. Uangagooq kisimiillunga pisullunga, taava soorlu inuit pingasut nalusakka sanioqqutilerunik soorlu uanga peqqisileqqisinnaavunga soorlu kisimiikkama imaluunniit soorlu taamatut. Meeqqalli ineriartorneq pillugu aamma siunnersiuutinneqarput, soorlu unamminarsinnaasut qanoq anigorneqarsinnaanersut. Uanga siunnersuutigivakka soorlu taama imaassinnaapput ullormut pisukkaangani imaluunniit arlaannik. Inuit minnerpaamik pingasut haajeersinnaavaat imaluunniit qungujuffigillugit. Nammineq unammilaarluni. Taamatut mikisuaqqaminngaanniit aallartilluni alliartorsinnaasoq. Oqallinnermilu qulequtaasumi ineriartornermi ilikkagarisimasaat siunissami meeqqat atorluarsinnaalluarpaat. Uanga iluaqutigivara soorlu massakkut eqqarsarnerillunga qanoq inuit nuannaartissinnaavakka nammineq nuannaarusussaguma. Soorlu arlaannik haajeeruma taava akitissaguma uanga aamma nuannariinnassavat imaluunniit nammineq arlaat qungujuffigisimasaagut. Ullormullu qulequtaq ineriartorneq sammineqarnera meeqqat iluaqutigillualereerpaat. Taava inunnut pingasunut tallimanulluunniit haajeeqartarnitsinni iluaqutigaara kammattaarnerit assigiinngitsut. Ataatsimiinnermi qulequttat allat aamma sammineqarput. Ataatsimeersuarneq ataasinngormat aallartittoq arfininngorneq oktobarip aallaqqaataani naammassineqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera tulliani tuttuuteqqissaagut, ajunnginniarisi.